To deiwa burom ki jingyakhih ki yong i kawa tip ki paidbah la dooh ka 6 tarik wa sdang i yong uni u bnai 12, da sdang i ki jingyakhih yong i. Hynrei da pynman ka leh, da poi ko ha ka jingbait hadooh nei ka sngi, ha ka jingyatoh kani ka yakhih ka strike ka yong i. Ai leh ka jingyaroh ya u paidbah u yong i, ya ki member ki yong i, wa da kreh chitom ki met bad mynsiem, wa da aiti lut ki u yakrehlang sngi wa sngiaw. Tæ ai leh ka jingkhublei ya ka sorkar, khamtam wa da himkhia ko ha ka jingyatoh, da yoh ko na ka por cha ka por ya kini ki jingeh yong i, da himkhia ki u pynbait smat smat ya kini ka kynrum kynram ka yong i, ya kini ka kit ka bah ka yong i, ya kini ka jingdawa ka yong i. Ai khublei ya ka police department. Na ka liang yong police department da em i katnu por ki heini ha surok re, hynrei dei u burom i ki, ym em ka jingpynwit pynthut ha ka jingyatoh kani ka jingyakhih yong i. Lai bait ko katkam u man, hadooh u man wan ka jingyaklam, ka jingyapynbait ki cement factory yong i na ka por cha ka por. Ai leh kawa nyngkong ka u burom ya u Ma Sniawbhalang Dhar, ha ka jooh ka por leh wa man, heipor wa dang man u transport minister, wa da pynyoh u ya i kani ka order ka wow ai i 7 tyngka 1 kilometer. Da ai u ya i 7 tyngka 1 kilometer 1 ton kani ka order, hynrei da ye i u la luti ya kani ka jingyakhih ka yong i, da ye u leh i klam pynbait wa ki cement factory. Tæ hynrei nin da ya chong i pynbait iwa ki cement factory, wa u DC, wa u SP yong ka East Jaintia, da ya pynbait i waroh kini bynta, da ya pynbait i u leh i leh da agreement. Wa mynhoi de u chah chet i na ka por cha ka por ki cement factory, da kular leh ki cement factory wa u krehlang iwa i na ka por cha ka por, u ya share ki jingeh na ka por cha ka por. Lada ym kamtæ, hynrei i dang da booh i ka jingdawa ha ki, lada ym kamtæ ka seiñ dang kular ko ha jingyatoh wa kani. I na liang da yong i ka Jaintia Hills Truck Owner Association, i da booh i ki ka jingkyrpad u yakreh phi man na ka por, yow lait u mih kano kano ka jinghuri hura, yow lait u mih kano kano ka kulmar heini hapoh ka Meghalaya yong i. Da booh i leh ka por ko u yachem man u bnai. Da rai i leh ka strike wa nei ka sngi wa toh declare i ka u wiang ini ka strike. Da bynta ka jingyaklam wa i pynbait ka agreement, da dep i pynbait iwa ka dor wa ka mor, da i pynbait iwa ki kari motor wow ai refund ki i waroh ki bynta. Katwa kamtæ, tæ nga leh ai ka jingkhublei ya ki cement factory leh wa da yakrehlang ki. Dei u kyrpad ki mynhoi de u thok ki i, u chat kylla ki i kam ini por i u da dep bo, hynrei u sñiawsih ong bo myntu ong ki u kreh kam i ka na, hynrei bo mynstep uwi wow pynman noh ki kiwa thok neibhah chah pynbeit i ha ki leh man neibhah lada man ko ku kamtæ i mynthiah mynliñ i kani, hynrei da kular ki da ka agreement toh ka sorkar u him u pait ko i kani, lada ki toh u him ko i action i kani, lada i u pakla da u him ka sorkar kini action, lada ki cement factory da u him ko i kini action.